sebagai pelajar cemerlang STPM Kohort 2025 di hari yang penuh bermakna ini. Terlebih dahulu, saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua guru tingkatan 6 yang telah menjadikan sesuatu yang saya impikan menjadi kenyataan. Dengan kesempatan yang ada ini, saya ingin memberikan ucapan terima kasih kepada guru-guru yang mengajar saya sepanjang 1,5 tahun saya bergelar sebagai pelajar tingkatan 6. Pertama sekali, Cikgu Jawa, selaku guru tingkatan dan guru bahasa Melayu, serta Cikgu Benedict, selaku guru sejarah kami. Terima kasih atas bimbingan, tunjuk ajar dan ilmu yang telah dicurahkan Cikgu selama ini. Seterusnya kepada Cikgu Chong Chung Seng, Cikgu Agnes dan Cikgu Julia Lidang, selaku guru pengajar perniagaan kami. Saya ingin mengucapkan terima kasih atas dedikasi dan kesungguhan Cikgu dalam mengajar serta sentiasa mencari jalan yang terbaik untuk membantu para pelajar, khususnya melalui inisiatif yang dibuat seperti kelas tambahan yang diadakan sama ada pada waktu intervensi atau pada waktu cuti. To our MUI teacher, Madam Julia, thank you for making our MUI classes one of the most enjoyable and memorable classes throughout our Form 6 journey. The various activities that we had, such as debate, forums, and many more, made the learning process much more engaging and meaningful. I have learned a lot not only in terms of improving my English skills, but also in building my confidence and communication skills. Again, thank you teacher. Akhir sekali kepada Cikgu Randy, iaitu guru pengajian am kami. Cikgu bukan sahaja mencurahkan ilmu, tetapi mengajar kami tentang kehidupan, ketabahan dan nilai tanggungjawab. Saya pasti rakan sekelas saya akan merindui bebelan dan cerita yang Cikgu sampaikan semasa sesi pengajaran. Cikgu juga merupakan antara guru yang banyak berkorban kepada kami semua. Semasa semester 2, saya, rakan-rakan dan Cikgu Randy berada di sekolah sehingga jam 7 malam semata-mata untuk menyiapkan kerja khusus, bukan untuk satu hari tetapi untuk beberapa hari. Sehingga ada dalam kalangan rakan saya yang menitiskan air mata akibat tekanan tarikh akhir yang semakin dekat. Namun begitu, pengalaman tersebut merupakan kenangan yang tidak akan saya lupakan kerana di sebalik cabaran tersebut, kami belajar untuk saling bantu-membantu menguruskan masa dengan lebih cekap dan nilai ketabahan. Tidak lupa juga kepada semua guru lain, Cikgu Rosina, Cikgu Ruslan, Cikgu Emilia dan Cikgu Eda yang telah memberikan ilmu, bimbingan dan sokongan kepada kami sama ada secara langsung maupun tidak langsung. Segala jasa dan pengorbanan cikgu-cikgu semua akan sentiasa kami kenang dan hargai. To the graduate who I'm so proud of, today is a very special day for all of us. After a long journey filled with challenges, we have finally reached the finish line. Let us give ourselves a big round of applause and appreciate how far we have come and how hard we have worked to be here today. As a STPM student, I believe many of us have gone through the same experience. Countless excitement, late-night study sessions, stressing over examination, and many other challenges along the way. In fact, I sometimes feel that during Form 6, we had more sleepless nights than nights of proper sleep. During our daily study routine, coffee and notes become our closest companions. I will miss seeing my fellow friends bringing their notes everywhere, even while carrying our prefect duties. I will miss watching my classmates taking quick naps while waiting for the teacher to arrive in class. There are the small moments that may seem ordinary now, but I know they will become some of our more precious memories in the future. To my classmates, 6 Atas Ingrid, and friends from other classes, thank you for making my STPM journey so much more meaningful, beautiful, and enjoyable. I will truly miss the extracurricular activities we did together, the random conversations, and the simple moments of walking home together after school. These are moments that we will never experience in exactly the same way again. Before I end my speech, I would like to quote a line from Scott Street by Phoebe Bridges. Anyway, don't be a stranger. After this, we will each go our separate ways. Some of us will continue our studies, while others will begin working and building new chapters in life. Wherever life takes us, I hope that whenever we meet again, we will never hesitate to greet each other, talk to each other, and ask how life has been. Thank you, and I wish all of us the very best for the future.